Witam Was, moi drodzy, w pięknych okolicznościach przyrody. Tutaj sobie mięsko dochodzi. A propos dochodzenia, to zaraz dojdziemy do tego, o co chodzi. Ja tu sobie piję za ciężko wyłudzone od Was pieniądze piwo za 7 zł. No, całkiem nawet dobre. I moi drodzy, tak sobie czytam. Akurat mi się telefon wyłączył. Aga, szybko powiedz jakiś żart w tym czasie. Nie umiem. Już, dobra. Czytam sobie o tym całym homunculusie, bo ostatnio nawet nie wiedziałem, o co chodzi. Zobaczyłem dopiero filmiki tam Boxdela, Atora i tak dalej i powiem Wam, że jeżeli dorosły, wykształcony człowiek zastanawia się na tym, czy od spuszczenia się w jajko czasem nie wyrośnie z tego połączenie kury i człowieka i jeszcze ostrzega, żeby tego nie robić w domu, bo to jest niezgodne z prawem i nieetyczne, to ja myślę, że on się powinien spuścić na przykład w grzyba i wtedy powstałby postać z Mario.